Bones, prispresta, y bienveníos a un nuevu capítulu de La Xugla de Pelayo. ¡Entamamos! Nesta ocasión vamos falar del Entregu Club de Fútbol, equipu de la llocalidá del Entregu. Fundao en 1997, xuega los sos partíos na tercera división, siendo el so feudu el campu Nuevu Nalón. Esti vídeu va ser un poco perespecial, ya que hai un antes y un dempués del Entregu Club de Fútbol, y güei vamos conocelo. Enantes de conocer al Entregu de la actualidá, hai que remontase a 1939, cuando naz la Unión Deportiva L'Entregu, tres la fusión del Arenas de Santana y el Sporting del Norte. Esti equipu había xurdíu nesta llocalidá enantes. Na temporada 1940-1941, l'equipu entama na tercera categoría rexonal d'Asturies, proclamándose campeón de grupu y ascendiendo a la segunda categoría rexonal. Na temporada 49-50 asciende a la primera categoría rexonal y na temporada 54-55 a la tercera división. Tien dos años perbonos, na 56-57 y 57-58, el club xuega dos promociones d'ascensu a la Segunda División B. Taba viviendo los meyores momentos de la so hestoria. Si enantes cuntamos les coses bones, agora les males. Y ye que en 1963 l'equipu tien que desapaecer por problemes económicos. Más tarde hai un cambiu de roles y naz l'Entregu Club Deportivu, equipu que llega a la tercera división na temporada 1969-1970. Ocho años más tarde, ye dicir, nel añu 1978, volvería a ascender a tercera división, pudiendo tar nesta categoría hasta la temporada 1980-1981. Una serie de males raches deportives y poco sofitu de la xente fai que, tras una fusión col Club Deportivo San Martín y tras seis años d'esistencia, el club tenga que desapaecer por problemes deportivos y sociales. Como diz el refranéu, a la tercera va la vencida, y en 1997 naz l'actual Entregu Club de Fútbol. El primer fechu históricu d'esti reciente club ye ascender na temporada 2011-2012 a tercera división, donde xuega güei. Tres tres temporaes na tercera división, tóca-y descender, pero na 2015-2016 el club vuelve y sigue xugando a día de güei na tercera división. Y hasta equí un nuevu vídeu falando de la llarga y llarga hestoria del Entregu Club de Fútbol. Vémonos na próxima semana. Ta llueu.